Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn ma ja tok duɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ma ma mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ gɔaa Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhar jɛ kɛny. Ɛ kuäär malä puth kɔn gua̱n diaal kɔn cin. A liak te Kuäär Yecu Kritho. In ci kɔn jakä walɛ cop kɔn cäŋ a 11 kä pay in bärɔwdiɛn. Kä tëë yiëëni ŋuan kän cäŋ mɛ cop kä cɛ rial kä ɣöö canɛ cop. Kɔn Nuɛri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca kɔn jiök rɛy ri̱n i̱ Kuɔth ca wä liɛŋ ruac ji̱ nööŋ a ka̱n. Liɛŋ ruac nööŋ a ka̱n kä ji̱. Kä liɛŋ ruac nööŋ a ka̱n kä ŋa. Ɛn bi tëëk kɛ mi latdi kä ji̱n bi lɛ tëëk bä kɛ mi latdä. Riet i̱ bi lat ɔ mi dee dhɔn Nuɛri nööŋ a gɔaa bi dhɔn Nuɛri ɔ ben gɔaa kä jɛ. Ɛ la Kuɔth Nhial gila tɛl luaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cäŋ cɛ nɛy ti wurɛ kui̱dä la ŋä wa ciec kɛ kɛ rɛy rieni bä thuɔ̱k ɛn göörä bä lat bä lat. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ kɔn ɛ Kuɔth ala dhɔn Nuɛri mëëdan ɛ kärɔ ŋi̱i̱c kɛ kac. Dhɔn Nuɛri mëëdan ɛ kärɔ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ rɔ lo̱k. Ɛŋu nöŋɔ wal ɛn ɣöö dee do̱r mi cual ɛn Nuɛri ɛ rɔ bɛ lo̱k kɛ jɛ ɛŋu? Do̱r mi cual ɛ Nuɛri ɛŋu dee rɔ lo̱k kɛ jɛ mi tëë rɛy riɛk ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö riɛk ɛmɛ pi̱c i̱ riɛk mi lo̱n ɛ kɔn kɔn do̱r mi cual ɛ Nuɛri ɛŋu dee kɔn rɔ lo̱k kɛ jɛ mɔnɛ. Raan mi cɛ bath ɛ ba jiɔkni jɛ ji̱n ci bath ɛ bɛ dup. Bɛ cup ɛn dup. Ner malä nɛmɛ dee wä gaat duany gɛgä diaal, gaat duany gɛgä diaal, gaat duany gɛgä diaal ci ɛ ner. Ner ɛmɛ dee wä gaat Lɔw Nuäär diaal ci ɛ ner, gaat Lɔw Nuäär diaal. Cɛ gaat Pan Gak diaal cä kɛ ner. Cɛ gaat Bentiu diaal cä kɛ ner, ɛmɛn gaat Buɔl Gɛgä cä kɛ ner ɛlɔ̱ŋ, ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, gaat kä nhakɛ yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. Tɛ̈th lɔcdä ɛ gaat Bul diaal, Kuɔth Nhial do̱r mɛ a puɔthä kä kɔrɛ bɛ wanɛ wä nhiam rɛy do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Cɛ ram biɛ lar ɛ ɣöö Nuɛr ɛmɛ ciɛ Nuɛr. Dap kɔn i̱ wut mi cɔal i̱ Gɛɛraan. Kɔn Nuɛr kä ŋuan. Cuk duel an kɔn Nuɛr kä ŋuan. Ro̱ŋ kɔn rɛydɛ jap bi nɛn ɛ kɔn diaal. Thil ram mi lar ɛ ŋak ɛmɛ jiäk ɛ ŋak ɛmɛ gɔaa. Mi latdä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat ciek i̱ cual i̱ Duany Gɛɛkä. Ni pan kä jɛ mëë ci riɛk ɛ pan kä jɛ mëë cɛ tuɔɔk ɛ ca bi luaak ɣɔth ɛ ca waŋ. Ca ŋä yɔt kä lɔ̱ŋ ɛ gua̱n kɔ ti di̱t ni wi̱c ni kä Nathɛr. Tiec kɛ mal dhɔli. Wa man nya bär jiök gaat kukani. Kɛ ji̱n ci wä la video ji̱n dual ɛ puɔ̱nydu. Kä wä dhɔl ka cin mal kɛn. Dhɔl ka cin mal kɛn. Ci kɛn wä ka cin. Cä wä ka cin ci Kuoth kɛn wä Kuoth wec Nuääri. Kuoth wec Nuääri. Ɛ gaat ɛ tɔ̱ tëëdiɛn rɔm ɛ thi̱n. Kä thiec jɛn gua̱a̱th tekɛ cɛn. Ɛn tiɛ mi cä dee bath kɛ jɛn ɛ Kuɔth Nhial. Ɛ cua Kuoth ɛ cä dee pa̱r wi̱i̱c. Mëë ci liŋ ɣöö bi luaak ɣɔth i̱ cɛ waaŋ. Kɔn tiɛ kɛl mi ŋa̱c kä Nuääri ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö mi tiɛ mi ci Nuääri jɛ yɔl. Nɛmɔ kän a pakä cɔk ɛ gua̱a̱dɛ. Ŋa̱c jɛ gat i̱ cäŋ tekɛ rɛy mac mi tekɛ cuet. Bi Kuoth Nhial kɛ ka̱m raar. Kɔn mi nhɔakä lo̱ŋ cɛ la rɛy Bayböl nɛmɛ kɛ riet ti gɔw. Kä bä lar yɛn Nuäär kä ŋuan. Kɛ thuɔ̱k. Ala wun mi cual i̱ Juudɛth mëë cɛ Kuäär Yecu Kritho mëë cɛ luɔm ba lar yɛ walɛ cäŋ i̱di, ɛ cäŋ i̱ 11 kä pay in bärɔwdiɛn. Mi wiɛ lo̱k i̱ yɔm mi luɔn i̱ ji̱. Kä wiɛ nhɔk i̱ yɔm mi luɔn i̱ ji̱. Cɛ bä rɛy ŋi̱th kä dee ɣöö bä lat kɛ ɣöö cär kä cär kä ruacdä ruacdä. Mi tiɛm bi luäk thi̱n i̱ yɔm bi lar i̱ ɣöö nɛmɛ bä ŋä luäk. Mi thilɛ mi luäk thi̱n i̱ yɔm pälɛ. Cɛn ɛn ma muɔl yan mi raan wä ruacɛ tëë di la jiɛk di la tiek kä jɛ. Kɛn ti bä pärɛ riɛn yɛ kɛ cɛn bi thuŋ riɛt diaal i̱ gɔw kɛn. Mɛn bä riɛt kä diaal riɛt i̱ gɔw thi̱n. Kɛ ti jiäk thi̱n duun ɔ lar Kuɔth Nhial tɛ̈th luaac yɛn ɣöö mi ba kä la video. Thilɛ gan ɣöö mi go̱o̱r mi nɛy thok ran mi nɛy gua̱c cɛn. Duɔ̱ɔ̱p mi ci riɛn mi jiäk lar video nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Cä gɔaa kɛ ji̱. Bä lat kɛ ɣän manda bä. Ram mi nyier ni ɛ gua̱a̱r ɛmɛ tëë thi̱n ɔni. Guic ɛ kɛ nyier bɛ thuɔ̱ŋ rɛy lɛpdu gua̱a̱r nyier ɛŋä thi̱n ɔni. Bɛ do̱c ni lɔɔcdu. Kɛ kuec mi nyier ɛŋä thil mi rom kɔn. Mi latdä jɛ nɛ ca wä ji̱n mi tëë mi la lɔcdu jɛ. Lɔcdɛ mi la duɔ̱ɔ̱rɛ jɔni. Jɛn bi lɛpdä yɛ bä latdä ni. Mi tiɛ mi la lɔcdä jɛ rɛc ɛ thöŋ mini bi lɛpdä jɛ bä lat. Nɛ Kuɔth Nhial raan ca yɛ dee jiök ram mɔ jiäk kɛ ca wee kä kui̱ci jiäk ram. Ciɛ tekɛ kɔn weri kɔn rɔ ŋi̱eec kɛ mi jiääk. Ba ram mi dɔ̱diɛn ba lat jɔɔk raan i̱ köö jɛn i̱ ba kul lo̱k ba kul guic jɛn i̱ ram mi jiääk i̱ ba kul nhɔk ni jɛ ram mi kun a lɛ thuk kɛ näk. Go̱o̱ri ɣöö tiɛk mɔ banɛ gɛr. Mi la riet mi ce̱tkɛ riet ɛmɛ mi lat i̱ ɣöö ɛn bä bɛ la Nuääri yɔ mi ciɛ nhɔk biɛ nhɔk mi ciɛ lo̱k biɛ lo̱k. Ala Kuääran i̱ Yecu nɛy tëë kɔn dee kɔk kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛn dee kɔk Kuäär i̱ Yecu Kritho. Kɛnɛ kuakɛ yio̱w 30. Kärɔɔdiɛn. Yio̱w 30 mëë cakɛ ka̱m mëë Juudɛth. Cuɛ na nyuɔ̱th gua̱a̱th te Kuäär Yecu Kritho tëë thi̱n ci lɔc tɛth yɛ gaat kä Kuɔth Nhial puɔth yɛn nhɔakä nëndun cɛn mi nhɔk yɛn nëndä. Cukɛ Kuäär Yecu Kritho cuɛ gua̱a̱thdɛ cuɛ wä nyuɔ̱th. Mëë ciɛ guic Juudɛth ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ ben ala lia̱a̱. Ɛ nakɛ Kuäär Yecu te mɛni. Cu Juudɛth cuɛ ŋu lɛl, cuɛ yio̱w cuɛ kɛ ka̱n cuɛ kɛ yuɔ̱r ji̱ luaak Kuɔth. Mëë cɛ yio̱w mëë cɛ kɛ yuɔ̱r ji̱ luaak Kuɔth. Cu ji̱ luaak Kuɔth cukɛ nyuur kärɔ̱ liŋ ɛ raan Kuɔth. Cu ji̱ luaak Kuɔth cukɛ nyuur. Mëë cikɛ nyuur rɛy kɛn wec yɛn ɛ kɛn yio̱w ɛ ti ci ka yio̱w riɛm. Kɔn ci kɔn bi go̱r ɣöö tiɛm bi kɔn lɛ dee cäŋ ɛ kɛn. Banɛ käm mi gua̱a̱k kɛn yio̱w ti̱ni. Banɛ kɔ kɔk wut dee la ciek la dha̱a̱r ya tɛth. Kɛ ɣöö ba jur la li̱w ba kɔ kuɔ̱ny kɛ jɛ. La gua̱a̱k kuɔ̱nyä ca kɔ kɔk gua̱a̱k kuɔ̱nyä. Riet ɛmɛ kuay lar yɛn ɛ diaal tin muɔc kɛ yio̱w gaan nyɛ kiɛɛr. Yio̱w riɛm gaan Nuääri. Tin ca gaan Nuääri näk kɛ kɛ. Ɛ lat kɛn ɛ ɣöö wun mi cɔal i̱ Salva Kiir dee pal ala Kuoth. La mi te rɛy yio̱n rɔ̱ bɛ jiök ji̱ ram mi ci yio̱w ɛ te kɛ bäni la ni ɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k biɛ la riet ɛmɛ a lar ɛ cieŋ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Mama Mual Diaal. Kɛ cäŋ ɛ 11 kä pay ɛn bärɔwdiɛn ruɔ̱n 2026. Kɛ thaa 4 mi tekɛ 57 kɛ thiaŋ. Thiaŋ nɛy te kɔn ji̱ Yurop. Biɛ lat i̱ cɛ lar. Kɛ ɣöö yio̱w ti kɛ yio̱w riɛm. Mi tɛth lɔcdu i̱ tiɛm bi jiäkɛ bɛ ce̱tkɛ wut ëë cɔal i̱ Juudɛth ëë cuŋ ŋa mi rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö raan tiɛm i̱ cam ni wän ci cam ni yio̱w riɛm gaan Nuääri ni rɔ rial i̱ kä pi̱c ɛn ɣöö bikɛ gaan Nuääri yi̱ŋ näk nɛ Kuɔth Nhial na̱a̱n rɔɔdan kɛ kɛ. Cua rɔɔdan ciek kɛ kɛ. Cu rɔ wä nöŋ riɛk kɛ lɛpdu. Tiɛk kɛ wun mi di̱i̱t mi ci duɔ̱ɔ̱r lat. Ala gua̱n wut mi dan in cɔal i̱ Kim JJ, ala gua̱n nya JJ. Ɛ jɛn i̱ jɛ rɛy ni̱n rɛy tuaarä kɛ tiɛk kɛ wec mi cɛ kulɛ wä bar i̱ jɛ kɛ rɛy tuaarä dɛ. Jɛn i̱ cu duer ɛmɔ cuɛ wä jek. Mëë cɛ muɔ̱ɔ̱n cɛ lat ala täth mäni dɛ. Kä online nyin ɛ pal thi̱n kɔn nyi̱t diaal ni kä online. Dee yɛ jek nyi̱t tekä Mɛrkɛ mɛ di kɛ jek gua̱a̱ lat yɛ thi̱n nyi̱t Australia thi̱n. Mi kac jɛ yɔɔr an a gɔ̱r kä group mɛ bɛ lat wä Mama Mual Diaal ruac mɛ ciɛ thuɔ̱k. Lat kɛ jɛ kä ko̱r a ten i̱ bo̱o̱th ɛ kɔn nyimandan i̱ nyan nuäth thuɔ̱k. Jɛn gua̱a̱ lat jɛ thi̱n. Gua̱ndi̱t cuɛ teth mɛ lat cuakɛ wi̱i̱ kɔn diaal. Wä nyu baarɛ ni jɛ kɛ rɛy tuarä. Jɛn ɛ ca jiök Kuɔth Nhial wee ci duer mi di̱i̱t i̱ ciɛ lat. Canɛ nɛn kä wun mi cɔal i̱ Juudɛth. Ɛn ɣöö kɛn yio̱w tiɛ kɔn tiɛ wa dee luɔc wek duer Kuɔth kɛ ca jiök kɛ yio̱w riɛm. Ca lar ɣöö ba kɔk ni kɛ kak ba na kuɔny kɛ thi̱n. Gaat nyɛ kiɛɛr kiɛ gaat i̱ kɔn diaal ti kä jum mi liak kɛ rɔ̱diɛn kɛ yio̱w riɛm na gaat Nuääri nɛ Kuɔth Nhial. Raan kɛ cia̱a̱k kɛn mi ci lam mi ciɛ gɔ̱r. La ja̱ nɛn ɛ lɔc raan ɛ tɛth gua̱a̱c cɛ ben thi̱n bɛ ka̱a̱c ni kɛ ben ka̱a̱c. Ɛn ɣöö ɛn gör ɣä dee te kɛl ɛ gaat Nuääri dee gaat Nuääri pi̱i̱th dee nɛmɛ lɛl. Cɛ ŋu kɔn la̱t ni wal mɛ kɛn ɛ ji̱ ɣöö bɛ gaat Nuääri näk. Ŋu mɛ kɛn ɛ gaat Nuääri kɔn pi̱th. Mɛ kɛn ɛ gaat Nuääri kɔn näk. Ɛ lar mɛn wee tɛ̈th lɔaac kä America kä Canada kä Australia. Dhol i̱ cɔal i̱ Majiek duŋdi ɔ ca ben yar ɛ nɛy tëë kɔn tëë ciɛ ji̱ bi ma duŋ Majiek yar. Ɛ jäl ɛ kɛɛl kɛn dhol ɛ dan ɛ cɔal i̱ Ruɔ̱t Majiek ɛ te ciɛ cop. Ciɛ cop ɛ te mɛ ro̱o̱ raar ɛmɛ ni cɛ dee ŋot. La̱rä nyi̱t ji̱ keny tɛ̈th lɔaac lo̱ŋ ko̱ i̱ kɛn ɛ käp kɛ diɛl lɔaac mi di̱i̱t lo̱ŋ kɛn ɛ nhökdiɛn kɛ do̱r. Kɔn nyi̱t ji̱ keny la cir mi leny kɛn ɛ diaal kɛ nhök duɔ̱ɔ̱rä nɛ Kuɔth Nhial. Kɛ thuɔ̱k banɛ lat. Mi cikɛ duɔ̱n ɛn kä media kɛn a ko̱ŋ kä tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä guɛc ɛmɛ Nuääri. Nhɔk kɛ rɔ̱diɛn unity Nuääri cɛ luny jɔk. Mi la lar kɛ gat ni gat luk i̱ Nuääri ɛ kɛɛl, Nuääri ɛ kɛɛl ɛ thuɔ̱k. Ci gua̱a̱r ɛ yi̱k ben ɣöö bi dhɔn Nuääri bɛ tëëd i̱di i̱ bɛ ben nyuur kɛɛl, bɛ mi̱th kɛɛl, bɛ ruacni kɛ lat kɛɛl, bɛ riɛk dɔ̱mɛ tɛth thi̱n, bɛ ben guic kɛɛl. Mi dee lar kɔn kɔn nɛy diaal ti gaat kä mi dee na rɛy riɛkä ala bɛl bɛl ila ka pal kɛ. Cɛn ɛ Mama Mual Diaal bä cäŋ cä lɛ wä ciɛc bä kä ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ riɛk dee yɛn ŋa̱c ɣöö Mama Mual Diaal i̱ wi̱cdɛ jiääk ɛn ɛ gankɛ ɛ ruac cɛ lar a pal nɛ jɛ ya ca lɛ loc. Dee lɛ päl. Ɛ jɛn do̱r nɔmɔni. Jɛn gɔɔy do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ɛ jɛn gɔɔy do̱r mi ci tekɛ riɛk. Ɛn ɣöö ca biɛl ɛ kɔn mi ci raan lar ba wä gamɛ nɛy diaal, nɛy diaal, nɛy diaal, nɛy diaal, nɛy diaal. Dee kɔn jiök dhɔl Nuäärä min gɔaa, mä Nuäärä tin gɔw, wun Nuäärä tin gɔw, dhɔl Nuäärä tin gɔw. Gaat kä ci kɔn tekɛ riɛk mi di̱i̱t mi te nhiamdan. Dhɔn Nuäärä a bä kɛɛl, thil ram mi jiäk dhɔn Nuäärä ca rɔɔdan käp ɛnɛ. Yiëë ti̱ti̱ mɛ cäkɛ käp ɔ te mɛ thil ram dee luäŋ kɛ ɣöö kuɛkɛ kɛ. Mɔ kɔrä käp kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl banɛ mi näk kɔn banɛ gua̱a̱dɛ banɛ jäk. Banɛ ŋa̱c ɣöö mi näk kɔn i̱ janɛ. Raan mi cɛ mi jiäk latdä ken yɛ nyuɔ̱th ɛn ɛmɛ mi jiääk. Cɛ ja̱ ŋäc ɛ mi jiääk. Ɛn cä mɛn Lɔw Nuäär cä kɛ la̱t tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ cɛ ni mɛn Pangak. Cä mɛn Pangak bä cä kɛ la̱t tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ cɛ ni mɛn Ji̱käny. Cä mɛn Ji̱käny cä kɛ la̱t tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ cä rɛm mi mɛn Bentiu. Kɛ mɛn Bentiu ka̱n ti̱nikiɛn da̱ŋ bärɔw diaal mëë cikɛ käny raar. Mëë cikɛ köök kɛn nyin gɔw te la rɔ̱diɛn yuɔr ɛ bikɛ dɔ̱ pa̱a̱r kɛ pua̱a̱r. Kɛ lar ɣöö thil mi cɔal a ji̱ mi go̱o̱r nɛy. Kɛ a ji̱ mi ɛ kumɛ ci nɛy te run 8 te tɔ̱ nɛy rɛy pi̱i̱ni. Ŋi̱t ɛ Bentiu cia kui̱du lat ɛ nyɛr ɛn gɔw. Cia kui̱du lat. I̱ ɣöö kunɛ kɔl a wä mi thia̱a̱c ni kɛn liŋni ɣöö ɛ kɛ kɔn ji̱ a ji̱ cɛ wä rɛy malä, cɛ wä rɛy malä. Ciɛ duŋdun cia kui̱du la̱t. Ca riet mi gua̱a̱ lar wut mi cual Kuaŋ Bä Yaŋ ca wee Lɔw Nuäär puɔ̱nydɛ mëë cɛ kɛ kɛc. Wut mi cual Gatwec Duel Wac cuɛ jiäk ci ŋɛny mɛ män ca Lɔw luɔth ɛ tuɔ̱ŋ diaal. Ko̱r mi ca tɛɛ Lɔw Nuäär ya dämɛ luäŋ. Gat Lɔɔkä bia kɛɛl. Dhɔran dan ci rak cuɔ̱ɔ̱ŋ dämɛ pal ja̱ŋ ɣä kɔn yɛn wut jäŋä. Ku kɔl nɛy di rɔ ji̱ kɛn bi Makuëc, wut cual Makuëc Luɛth bi kɛn a gaŋ kɛn a gaatkɛ bi kɛn nɛn kɛ waŋdiɛn kä wäni kui̱ Makuëc Luɛth. Cuɔ̱ŋ a dhɔran gua̱a̱ ca kɔn Kuɔth Nhial. Cɛ riɛn mi gua̱a̱ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä gatdɛ mɛ wal mëë ci yɛn moc kɛ ya̱a̱t i̱ tämɛ cä ya̱a̱t kä lɔny. Dhɔl cäŋ raan bath raan li̱w ɛ tɛɛ lɔcdɛ. Kɔ gaŋ ni wec gua̱n. Kä mi nhɔk Kuoth yɛ wee yi̱i̱ kɔ wee kä yop ci ni yɛ bi pa̱r wi̱i̱c. Rɛy tɛɛdan kumɛdan mɔ bɛ copä. Kɛ cäŋ ma cɛl ɛ bo̱o̱th mi gua̱a̱ mi ŋäc do̱r ɛmɔni. Cäŋ ma cɛl ɛ bo̱o̱th mi gua̱a̱ mi ŋäc do̱r ɛmɔni. Bɛ cop ɛ kumɛ nɛmɛ bɛ cop. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial raan ni do̱ru. Ɣöö dee ruɔ̱n a bak, bi ruɔ̱n a bak ba do̱ru anakɛ. Bi ruɔ̱n a bak ba do̱ru anakɛ. Bi ruɔ̱n a bak ba do̱ru anakɛ. Nɛ Kuɔth Nhial nɔmɔ mi ciek li̱ŋ. Kum mi nak a do̱r thi̱n kɛ run jiɛn 4 la do̱r ruan a kɛ lɔ̱ŋ. Ɛ mi go̱r gueny mi gɔaa. I̱ cɛ la rɛy Baibol nɛ mɛn ɛmɛ go̱r a cat pɛl, go̱r a cal tiɛkä. Kɛnɛ pɛn. Di ilɛ nyuurɛ bi lɛ car. Kɛ kui̱ do̱ru. Pi̱w cɛ rɔ kɔn kɛ la riar kɛn tɔ̱ni tämɛ rɛy kumɛ kädan ɛmɛ la riar ni piɛt kɛ kɔn. Ni dee ku la tëkdan kɛ la riar ni. Duni wä Kuoth Nhial jaat cɛn. Nuɛrɛ mi kɛn kɛn kär wal te cikɛ kär. Ciɛ kɔn Nuɛrɛ thuk duël Pangak kɛ thuk duël Ji̱käny kɛ thuk duël Lɔɔkä cakɛ miɛr agɔaa. Cakɛ guic ɛlɔ̱ŋ. Cakɛ nin kɛ nin mi di̱i̱t. Mi Kuoth ɛ ji̱ pi̱c ɛn ɣöö kumɛ a i̱ ɣöö i̱ ba ji̱ ɣöö a gaat Lɔɔkä thuk, ca gaat Pangak thuk, ca gaat Ji̱käny thuk, kä banɛ jiäkni kɛ mal. Ɛn mama mual diaal a thuɔ̱k ala dee yäŋ ba ŋä nyiɛɛr. Kɛ ŋa̱c jɛ duel mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ci jur a. Kä cɛ ram ɛ nöŋä kä Europe nöŋ ŋän kä nɛmɛ tal puɔ̱n ɛ jiɛ ŋän bä ruac cin dhɔn Nuäärä. Thil mi dee tɛ̱̈ɛ̱̈ cin mi ci raan mi gua̱a̱ lät ba lat ɣöö mɛ lät i̱ ciɛ thuɔ̱k. Ci bi ni ruac kä media. Ko̱r ja̱ ci la ɛ tɛr. Raa la ɛ ŋäc ji̱ ti ɛ ti̱i̱ kɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱t ɛ tɛr ko̱ru. Bi ŋa̱c ɣöö mëë ci riɛk ɛ jiäk i̱ ci ciɛ ma̱a̱r ɛ ko̱r tɛr. Ta̱a̱ ciɛ ma̱a̱r jɔc rɛy köör ɛ ci tuɔɔk. Wëë nyɛn kɛ kä köö nyieny na ɛ kumi. Jɛn a lar ɛ gat duany gɛk ɛ lar ɛ kä tɛ̈th luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kä lar ɛ gat buɔl gɛk ɛ tɛ̈th luaac. Kömɛ ca nɛy miɛt ɛ nɛy rɛy wecda kä Nathɛr cukɛ ma yɔ̱t. Ram mi lo̱kɛ mi ca nɛn kä media ca nɛn ɛ nɛy diaal. Kä ci kɛ lar ɣöö ca gat buɔl gɛk ɛ ca bo̱o̱n näk, ca gat duany gɛk ɛ ca bi näk ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n. Kɛ bo̱o̱ di̱t naŋ mɔni. Raan mi ciɛ ji̱ gɔ̱a̱r cieŋ riɛk kädu mi ciɛ pa̱r wee da̱a̱ kui̱ny ŋuanidu. Da̱a̱ kui̱ny ŋuanidu. Jɛn ɛ ca ku la̱t nɛ ɛ dho̱l cɔal ɛ tɔ̱r gilɛ. Gun nɛ kui̱c ɛn ɣöö nɛ mɛ mi ci rɔ lat ɛ dho̱l cɔal tɔ̱r gilɛ. Jɛn ɛ dho̱l ciɛ mi nyäl. Kä ca nɛ liŋ ɛn ɛ cieŋädan ɛ ca la rɛɛt guny. Ɛn ɣöö mɛ ci mɛtdan ɛ tuɔɔk kä nɛ kä dho̱l cɔal Kuaŋ Wi̱i̱ Jaŋ bä dho̱l ciɛ mi nyäl bä. Kä cuɛ lar ɣöö ruac ca lat ɔ ma tim nhial ɛ wac ma tim nhial lar ɣöö ruac ca lat ɔ ciɛ thuɔ̱k ɛ dhɔn wee rɛl ɔ ciɛ däk dhuath dhuany gɛk rɔ cɛ näk kä ruat ɛ cɛ gua̱a̱n ɛmäni. Cakɛ ni dho̱l ɛmɔkä. Thil thok duël diɛn mi ciɛ lar gölä. Gula ɣöö dap kɛ nɛy kɛɛl kɛ kɛ. Bä thuɔ̱k bä lat mi ji̱ ram mi nyier gaat buli cän te kɛɛl kɛ ji̱. Nhɔakä kiɛ nhök in di̱t ka bä kɛ kɛ dɛr ɛn ɛmɛni. Cän mëë cu kɛ lar ɛ ɣöö riɛk in di̱t guɔ gaat ji̱ gaat duany gɛk cän ɛ bi nɛy ko̱r ɛ tɛr. Ci tiey nɛn ŋuan bath mëëdan köök kɛ gɔr kɛ nɛy. Cieŋ mɛ li̱w tɔ̱r gilɛ li̱w ɛ tɛr lɔcdɛ. Cɛ wä ko̱r ya kulɛ tɛr ɔ ci kɔn ɛ däp pa̱c ci kɔn macdɛ kulɛ yɔ̱t. Kɛ wun mi cual ɛ ma jur mëë ya ko̱r an tuk ɛ ko̱r kɛn dɛ kɔn dɔ̱ ma yɔ̱t ɛ kɛn ko̱r ɛ tuɔɔk ɛ Nathɛr. Dee jiök ɛn ɣöö wec Nuäärä mɛn gɔaa Kuoth Nhial puɔth kɔn gua̱n diaal ɛ kɔn thi̱n. Ca wä la thok bɛ thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Kɔn wee diaal kɔn thiac di̱i̱ni, kɔn diaal kɔn i̱ lo̱k rɔ̱diɛn kɛn kä rɔ̱diɛn. Kumɛ Riɛk Macar ɛmɛ nɛy ti kɛl kɛl bi tëk thi̱n ɔ, bi tëk thi̱n ɔ bi ɛ jek. Kä guɛ ya liam cä liam ɛ ca bi nyɔk. Cä thuɔ̱k thi̱n ɛ mi cär kɛn ɛmɔni. Ɛn dee ku ben ɛ gat te pan ɛ ci ŋän yɛ bia pɛl bi ŋän ɛ bä bä yɛ nyɔk kɛ bakni. Kɛ ɣöö Riɛk mi cɛ ku di̱t mi cär kɛn ɛmɛ ciɛ mari. Yɛn Nuäärä kuɛ a wec guurun kuɛ a luäk. Ci ji̱n gat wec duel ku wec guur kuɛ luäk. Cieŋ tiɛm mi ci lo̱k ko̱o̱mɛ ci lo̱k ɛn ɛ cak kɔn ɛn kɔn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gat duel. Ciɛ wee ci tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ gat duel duundɛ ɣöö kɔn ba kulɛ wäni. Ji̱n bi tuut bä kɛn gat gat jiök ɛn thuk ti ni nhiamdu. Cɔl gee yiëri tiɛ kual ŋa̱cɛ raan ɛ kɛc ɛ ba ŋa̱cɛ jɛ rɔl thuɔ̱k. Kä kɔn ti̱i̱t tɛmɛ thuɔ̱k ɛ tɛnɛ. Kɛ ko̱r mɛ cɔk kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuääri thilɛ duŋ Riɛk Macar mi lɛn tɛr kɛ Riɛk Macar jakä Jubɛ, Riɛk Macar bin tiwdɛ thilɛ ko̱r mi nyieeny thi̱n. Kual bin thuŋ ni kɔn. Wecdiɛn pälɛ rɔ piny ca bäkɛ kɛmɛ kɔl ca lɛl ŋu ɛ wec ku la wec kua̱r guɔ ji̱ kɛ kɛ pi̱ri̱ni thilɛ kɛ riɛk. Riɛk jɛn ɛ ci ben ɛ gaat Pan Gak tini. Kɛnɛ gaat Lɔw Nuäär kɛ gaat ji̱ Kenya la thuk duël duany kɛ kɛ bä kä ruaadɛ ɛ cikɛ nɛy diaal. Dee jiö mi ca kɔn jiö mi raan ram mi thuk duëël yɛn bi ko̱r rɔ tëër thuk duëël wun. Dee guiy ɣän mɛ dee yɛn ku ben. Do̱r cɛ thuɔ̱k lɛn ɛ dam ɛ duun lɛn ɛ lɛ nööŋ. Ɛn ɛ kuäär mal ɛ puɔth kɔn ɛ jɛn i̱ go̱o̱r ɛ bä lat mi rɛw dee duŋ gua̱ndan gua̱mɛnɛ. Kɛn ɛ lat yɛ kɔn a lɛn man ɛ dapä. Kɛ ci kɔn ɛn ɣöö tëë ko̱r mi ci tuɔɔk dhɔran tho̱ŋ mini. Tɛn ɛ kɔn tëë kɔn ka dueec gaat kɔn. Tëë kɔn ka lo̱ŋ tëë kɔn ka dueec dhɔl ɛn ɣöö canɛ dhɔl canɛ kɛ duac tɛni. Can tɛni kɔn dueec man dapä. Banɛ gaat kɔn banɛ kɛ luäk. Kɛ luäk yɛ kɔn a luäk dhɔl iwän kɔn lan mi ci kɔn rɔ la thi̱n. Ni ɣöö ban do̱ran banɛ luäk kɛ jɛ läni a raan Kuɔth Nhial bi ko̱ri Yecu cuɔli. Ala ciaŋ cuŋni. Mɛ rɛw dee nyiet i̱ canɛ gua̱ndan canɛ nɛn pan lɔcdɛ cɛ jath kä ŋa̱c jɛn ɣöö jɛ la di mɛn weri ja̱ lɛt. A ɣän Peter kun pa cuɛ. A wuni cä ga̱a̱c. Wuni nya ɣä luäk luäk. Gatdä. Kɛ kɛ kum ɣa̱a̱c ɣöö. Ɛ jɛn kulɛ nyuur ɣöö ɣä kä bä mɛ. Bi ta̱a̱ kɛ luaŋ. Wun muɔc ɣä gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Ɛn jɛ muɔc ɣä gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä mɛ bä tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ɣän ɛ kä ŋa̱t dit. Dee nyɔk. Ɣän ɛ kä mɛmɛ cal wä nyaŋ. Wä nyaŋ ni, ɛ jɛn ta̱a̱ thi̱n ɔ. Bi ta̱a̱ yɛ kɛ luaŋ. Puɔl bi. Kiɛ ji̱ duel wal ruac kɛ ŋäci. Wuni luaŋ ni gɔaa kä ba ɣä go̱o̱r ɛn ɛ wi̱c nyaŋ. Dee ɣä bä moc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä mi dee tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Cä mi dee lɛ lar. Bi Kuoth tekɛ ɣä kɛɛl. Kä bä tek ni rɛy naath. Amen, amen. Jɛn dee thiec kɛ yɛ yɛn ji̱ raar diaal. Jɛn gaat kä diaal dee ya naŋ nhial. Wuni palɛ kɛ kui̱du. Kä liak pal kɛ kui̱du. Luaŋä. Ali cɛ cuɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɔn riet ɛ ca lar ɛ gua̱ndan ɔ ca nɛ liŋ. Jal luaac mi di̱i̱t. Känɛ mä tuɔɔk mi cär känɛ mani kä cɛ tuɔɔk ɛ tämɛni. Ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi te lɔcdu ko̱ dee gua̱ndan dee yɛ luäk. Dee yɛ moc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Raan Kuɔth Nhial thöm ni tɛɛndu kɛnɛ tɛɛnä. Kɛ gua̱ndan te gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Ɛ kɛ lät ti ba cuɔl kɔn cäŋ kɛl ɛ kuäär Kuɔth Nhial. Jɛn ɛ kɔl ɛ guic kɛ wut mi cual i̱ Muthɛ ci kui̱c ɛ guic Kuoth Nhial ɛ guic ɛn ɣöö jɛn i̱ tiɛɛk ɛ nhök do̱r mi di̱i̱t. Gua̱n ni kɔn tëë cua̱th kɛ tëëkiɛn ti dee gaat kɔn ŋot kɛ mi walɛ ɣɔr kɛn ja̱a̱ŋ. Kä nɛn kɛn gua̱nikiɛn ŋuɔ̱t kɛ kɛ metdan tekɛ cin. Kä nɛn kɛn mänkiɛn ŋuɔ̱t kɛ kɛ metdan tekɛ cin. Nɛn kɛn gaatkiɛn ŋuɔ̱t kɛ kɛ metdan tekɛ cin. Kä dee kɔn ŋot ɛ walɛ kumɛ kumɛ. Kum mi näk ni do̱r. Dee jiö mi ji̱ raan Kuɔth mi ti kɛ tɛm. Thömniɛ. Gua̱ndan göör kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Kɛ mi ta̱a̱ kɛ tɛm. A thöpkɛ. Gua̱ndan moc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä mi tɔ̱ɔ̱cä thi̱n. Jɛ riɛt diɛ ben ka̱m kɔn kɛ ŋa̱c jɛ mɛ nuääri. Jɛ la̱t dee lät yɛn ɛmanɛ dapä. Wuni nuäärä jɛ la̱t lät yɛn. Mi ci kɔn ɛmɛ nɛn pan kä jɛ kä media kä gua̱ndan. Can tɛt gua̱ndan can ɛ lo̱r. Kɛ ŋäc kɔn dhol cual ruɔt. Mi ca duɔ̱r jakä tetdi. Cupɛ ni gua̱a̱th te gua̱n duɔ̱r, te gua̱n duɔ̱r mɔ ti thi̱n. Dee jiɔn nɛr mal ni ma te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Ci lɔcdɛ tɛth ɛn mama dun mual diaal. Mɛrɛ wudɛ. Da gat ɛn Dɛn Tuaŋ kɛ ɣöö pan ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ ka̱c raar kä media. Kä ruac jɛ cɛ lat. Ruac jɛ cɛ lat Gat Tuaŋ cɛ te duer. Duŋni ɣöö mi dee kulɛ com mi Gat Tuaŋ di ɣöö mi tëë mi ci läŋ kɔn. Lam ni jɛ kɔn moc ji̱ ni̱n cop rɛw kiɛ ni̱n diɔ̱k kiɛ ni̱n ŋuan kiɛ ni̱n dhieec. Kɛ ŋäc jiɛ kɔn ji̱ media diaal ti gaat kɛ la guɛc kɛn kɔn. Mi ciɛ ku moc kɛ ni̱n ŋuan kiɛ ni̱n diɔ̱k. Ɛ ca duɔ̱ɔ̱r ɛ ca lat bi ku ben kä video bi ɛ cup ɛ lat. Pan nɛ kɔn ŋuan ɛ yiëëkiɛn ka̱ny ni nhial kä ciɛ ɣöö duer kä jɛ. Kɛ kulɛ gui̱ni ɔ dɔ̱ŋ ci gaat i̱ cikɛ tekɛ riɛk mi cikɛ jiäk ɛ gua̱a̱r tekɛ cɛnɛnɛ. Dee jiö ci riɛn mi gua̱a̱r ri̱t duŋni ɔ duɔ̱ɔ̱r a la moc kɛ ni̱n kä ciɛ Gat Tuaŋ kä rɔ mɛn ma mual diaal. Mi tëë mi cä liŋ bä a lɛn ɛ kɔn jak kä ɣöö bɛ tekɛ ni̱n dhieec kiɛ ni̱n bäkɛl. Banɛ wä wee jɛ banɛ kulɛ wä mi guic kɔn ɛ määth banɛ wä mi guic kɔn ɛ banɛ wä mi guic kɔn ɛ. Mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Banɛ Kuoth a la̱t tɛ̈th lɔaac köö cɛ gaat kɔn kɛn. Diet ëë ca lat ɛ lo̱n nyɛ kiɛɛr ɛn ɣöö kɛn bikɛ li̱w ni kä ci jɛn. Ɛ jɛn ɛ te mac ëë ca wä yuɔr. Ɛ plan mi ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛn diaal ŋäc kɛn ɣöö gaat i̱ nɛy di bi kɛn kɛ näk. Duŋni ɣöö Kuoth ɛ te nhial la yiëë nɛn ɛ ka kööl. Bɛ yiëë kiɛn ɛ kɔl. Bi kɛn a cäp kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn a cäp kɛ pi̱c. Bi Kuoth cuŋ jɛ ɛ kɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɔn dee ŋa̱c kɔn Nuäärɛ. Bi ɛ ŋa̱c ni Kuoth ɛ te nhial. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö yɛn gaat kɔ da̱ŋ bärɔw diaal te kä ci jɛn. Muɔɔrikun kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr gaat kä ci kɛn in kɛ kui̱dun. Cieŋ yɛn bia nɛn video la ruac kɛ ŋämɛni bi mänkun ɛ nɛn. Bi gaatkun ɛ nɛn. Ŋäcni riɛk in te yɛn thi̱n kɛ ciötda kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuäärɛ. Dee kui̱ Nuäär mi te kui̱ Salva Kiir. Ɛn ɣöö riɛk in te yɛn thi̱n. Ala Kuoth ku la ciec ɛn ɣöö mi ci gaat na thɛr rɔ̱dɛ jiɛc. Bi kumɛ nɛmɛ bɛ kɛ nyɔk mi näk kɛ. Kä cɛ bi lɛ tuɔɔk ɛ juak ɛmɛnɛ. Thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k. Mi nhɔk Kuoth Nhial te nhial mäni. Bɛ yiëë gaat na thɛr. Kɛnɛ yiëë gaat Nuääri diaal kɛ Kuoth dee Nuääri mëë ca cɔl. Bɛ kɛ ka̱m ni raar kɛ ciöt Kuɔth. Cäŋ bä yɛl a la ruaak mi ni yɛl a ben ŋɔ̱th. Jɛn i̱ pi̱i̱ kɛn thi̱n. Kuoth in te nhial Kuoth dapäda. Ɛn cɛ lar pi̱c ba ciek päli kɛn kɛ kui̱ dapädɛ. Bɛ tekɛ ciek kɛl mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Nuäär kä ŋuan. Cɛ lɔc tɛth gaat kä tin gɔw nhak i̱ yiëë ciöt ran kä nhak i̱ yiëë ciöt nhial pal kɔnɛ. Ɛn mamadun mual diaal bia tekɛ mal.